Mae'r arddangosfa yma yn dangos gwaith newydd dwi wedi creu lliwiau Aberteifi sydd yn fap o liwiau'r dre a'r pentref bach o Gilgeran hefyd. Bues i'n cerdded a chasglu lliwiau am rhyw 5 mlynedd yn ara bach wrth gerdded bues i'n tynnu lluniau o manylion bach a'i rhoi nhw at ei gilydd gyda geiriau. Felly wrth enwi'r lliwiau fel siart paint, mae rhyw farddoniaeth yn dod neu weithiau rhyw jokes bach yn dod rhwng y llun a'r geiriau.